ព្រះទាយយីលោកពោថាព្រះនិព្វានអត់មានការដឹងផងនឹងអញ្ចឹងមិនបានមានសោកកើតសោកក្នុងព្រះនិព្វានហ្នឹងដោយមិនដាច់អាហ្នឹងដូចតែយើងអង្គុយកិនអង្គុយស្គាល់រៀងរាល់ថ្ងៃហ្នឹងឃើញតែមិនមានតែយើងទេសំបីតែសម័យព្រះអង្គណាហើយជាភិក្ខុទៀតក៏នាំគ្នាកិនអញ្ចឹងដែរគាត់ថានិព្វានហ្នឹងសោកមិនទៅបើអត់មានការសើររំផងហ្នឹងអត់មានការដឹងផងហ្នឹង មិនបានសោកហើយយើងមិនឆ្ងល់អញ្ចឹងឲ្យតែនិយាយរឿងព្រះនិព្វានព្រះនិព្វានជាសោកហ្នឹងយើងគិតអត់យល់ទេបាទបើថយជន់គិតមិនក៏គិតអត់យល់ដែរតើតែព្រះសិរីបុត្រលោកធ្វើឧបាយឲ្យគិតពិចារណាដើម្បីឲ្យភិក្ខុទាំងឡាយផ្សេងៗស្ដាប់ទៅបានយល់បានបាទបើឲ្យគិតតែឯងអត់មានការសិក្សារៀនសូត្រហ្នឹងគិតអត់យល់ទេអាចយល់ខុស ក៏មានដែររឿងត្រេះរិះគិតពិចារណាតែព្រះតេពនៈហ្នឹងអាចមានការយល់ខុសក្នុងរឿងព្រះនិព្វានហ្នឹងព្រះទាយីហ្នឹងលោកហាក់បីដូចចាញ់ផ្ចាជាមួយនឹងព្រះសិរីបុត្រហ្នឹងក៏ច្រើនរឿងដែរមិនមានតែមករឿងមួយហ្នឹងទេសម័យរឿងផ្សេងៗទៀតយើងសិក្សាកន្លងមកហ្នឹងក៏ជួបរវាងព្រះសិរីបុត្រនិងព្រះលោលុទាយីហ្នឹងផងដែរពេលខ្លះទៅឃើញគេសរសើរព្រះសិរីបុត្រហ្នឹងថាប្រកាសសម្ដែងធម៌អញ្ចឹងទៅក៏ទៅពលអួត ថាចេះដឹងនឹងដោយព្រះសិរីបុត្រអញ្ចឹងក៏មានដែរហ្នឹងអញ្ចឹងពេលហ្នឹងព្រះសិរីបុត្រលោកបានពោលថាការដឹងណាក្នុងព្រះនិព្វាននោះមិនមាននឹងហើយជាសុខក្នុងព្រះនិព្វានលោកបញ្យល់តែពាក្យប៉ុណ្្នឹងទេបាទលោកបញ្យល់ថាការដឹងដែរមិនមានក្នុងព្រះនិព្វានហ្នឹងឯងហ្នឹងហើយថាជាសុខអ៉ាពេលយើងគិតតែរឿងថាតើតែសាររំអញ្ចឹងទើបយើងហៅថាសុខអ៉ាពេលអត់មានអីហាក់បីដូចថា 0 ទៅទេហ្នឹងខ្ញុំប្រាប់ពាក្យថាហាក់បីដូចហ្នឹងហាក់បីដូចថាសោនទៅទេអាហ្នឹងគេរកយល់មិនឃើញទេយើងដឹងតែរឿងសោកសោមនោះសបាយរីករាយចាអាហ្នឹងទៅយើងហៅថាសោកដូចយើងរាល់ថ្ងៃហ្នឹងអ្នកខ្លះស្ដាប់រឿងព្រះនិព្វានជាសោកជាបរមសោកអីចាតែអត់យល់អីនោះទេស្មានតែមានការសើររំជាសោកសបាយរីករាយចាអញ្ចឹងក៏ប្រាថ្នាចង់បានតែពេលស្ដាប់យូរទៅឮថាព្រះនិព្វានហ្នឹងអត់មាន រូបវេទនាសញ្ញាសង្ខារវិញ្ញាណអីទេអត់មានការសើររំអីទេស្អាតតែរឿងសង្ងាក់ចិត្តភ័យព្រួយហ្មងថាមិញប្រាថ្នាព្រះនិព្វានអញ្ចឹងចង់ដកចិត្តវិញឬក៏ថាចង់ធ្វើបន់អីឲ្យបានចេញពីព្រះនិព្វានវិញក៏មានដែរអ្នកខ្លះគាត់គិតអញ្ចឹងពីព្រោះគាត់នៅមានការចោទចំពាក់រឿងថាខ្លួនមានសេចក្តីសុខអញ្ចឹងអញ្ចឹងព្រះស្រីបុត្រត្បូងលោកសំដែងអំពីកាមគុណណាកាមគុណ 5 ហ្នឹងដែលមានរូបសម្លេងក្លិនរសផាថាពៈ ដែលជាទីប្រាថ្នាជាទីត្រៃអរជាទីគប់ចិត្តមានសភាពជាទីស្រឡាញ់ប្រកបទៅដោយកាមជាទីរីករាយហ្នឹងអញ្ចឹងសុខនិងសោមនស្សណាដែលកើតឡើងដោយអាស្រ័យនៅកាមគុណហ្នឹងអាហ្នឹងលោកហៅថាជាកាមសុខអញ្ចឹងលោកសំដែងសេចក្តីសុខហ្នឹងតាមលំដាប់អញ្ចឹងនេះសេចក្តីសុខដែលយើងសន្មត់រឿងត្រៃអរសប្បាយរីករាយហ្នឹងគឺវាជាប់ជំពាក់ជាមួយនឹងកាមគុណទាំង 5 ហ្នឹង ហើយថាជាកាមសុខហើយបានលោកសំដែងអំពីសេចក្តីសុខដែលវាចាក់កាមហ្នឹងកម្រិតទី 1 បាទដែលជាប់តាក់តោងជាមួយនឹងការដែលបានសម្រេចនៅបឋមឈានណាភិក្ខុក្នុងសាសនានេះស្ងាត់ចាក់កាមទាំងឡាយបានដល់នៅបឋមឈានអញ្ចឹងហ្នឹងវាមានសេចក្តីសុខខ្លាចអំពីកាមសុខអញ្ចឹងពេលណាដែលភិក្ខុដែលមានការបានសម្រេចនៅបឋមឈានហ្នឹងឡូកំពុងតែនៅដោយវិហេរធម៌គឺបឋមឈានហ្នឹង ហើយស្រាប់តែសញ្ញាមនសិការៈដែលជាការធ្វើទុកក្នុងចិត្តនៅសញ្ញាប្រកបទៅដោយកាមហ្នឹងក៏ច្រាឡើងមានន័យថាសញ្ញាមនសិការៈការធ្វើទុកក្នុងចិត្តប្រកបទៅដោយកាមហ្នឹងវាកើតឡើងនៅក្នុងមនោទ្វារអញ្ចឹងការជ្រួលច្បល់ការកើតឡើងនៃកាមហ្នឹងអាហ្នឹងគឺជាអាពាធលោកប្រៀបថាជាអាពាធហាក់បីដូចជាសក្តិទុកដែលកើតឡើងដល់អ្នកដែលមានសក្តិសុខជាហេតុអញ្ចឹង នៅលោកប្រៀបថាដូចយើងកំពុងតែមានសក្តិសុខចាស់ស្រាប់តែមានអាពាធណាមួយវាកើតឡើងដោយអាស្រ័យនៅសក្តិនឹងជាហេតុអញ្ចឹងសញ្ញាមនសិការៈដែលប្រកបទៅដោយកាមនឹងដែលជ្រួលច្រាឡើងកើតឡើងក្នុងមនោទ្វារនឹងគឺចាត់ជាអាពាធរបស់ភិក្ខុអ្នកបាននៅបឋមឈាននឹងអាពាធនឹងព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គទ្រង់តាសម្ដែងថាជាទុក្ខអញ្ចឹងលោកឲ្យយើងធ្វើសក្តិឧបមាប្រៀបធៀបដើម្បីយល់ថាព្រះនិព្វានជាសក្តិនឹង លោកឲ្យយើងនឹងធ្វើស្ដីដឹងដោយបរិយាយនឹងដឹងដោយការប្រៀបធៀបរវាង
cái đại dương cái bông tại miền đại sóc khơi miền áp biển chẳng anh nói còn tại chế đại biệt thiệp tập bông thế mà bạn đang chia chấm nói thoa tì môi đại sầm đại sự đại biệt thiệp đang chờ đọc ra áp biển chia sóc nè con ông cầm ra tập bông nè cứ sầm đại em biết sự đại sóc con ông phải tham chiên đại biệt thiệp chia môi nè sự đại sóc con ông cảm mà cồn mà biệt thiệp đang là anh chẳng đó về chấm nói tì pí sầm đại em bị kho đại ban nơi tu thì dạy chiên mà tu thì dạy chiên đại men ca đồng ngọc nơi vị cả năng vị cha rạ năng bán á chẳng pe na đại miền sang nhà mình sẽ ca rạ prokop tật đau vị cả năng chặt chẽ áp biệt đấy hơi áp biệt năng cứ chỉ tục chẳng qua bay đăng nơi plan áp biệt năng đại chia đại sóc năng đau bờ dài năng á đành làng chẳng tỉnh hai thì bấy sầm này em pe bị kho đại ban nơi tại thì dạy chiên á tại thì dạy chiên đại ban vía chạm nơi bay tệ chẳng pe đại lô của bông tên nơi đòi vị hệ đặt thua đại chia tại thì dạy chiên nằng hai bờ sân miền sân nhà mình đại ca đã đại bị cọp tới đòi bay tệ cả lái anh đang cười chặt chẽ biết đại chia sự đại tục hay chẳng tới thua sự đại biệt thiệp tới thà đèn đập biển đang về miền sự đại sọc chẳng mạnh mà anh trong ao sầm đại thà và thầm mà chiến chia đèn đập biển tu thì dạy chiên chia phần đập biến tạo thì dạy chiên chia phần đập biến này còn ta ở biệt thiệp đầu biên sự đại sóc năng đánh làng tới lâu từ tôi năng chấm đại ti phẩm buồn tới khơi sự đại sóc đại chia phần đập biến năng ấy đánh làng ở phật nơi thua ti phẩm buồn năng này dân đánh làng sự đại biệt thiệp về chấm đại tập bóng đại dân cấp bóng tập miền năng cứ nơi con ông cam mà sóc về phơi dân ở miền và thọ mà chia này tới dân miền tây cam mà sóc dân cân chạy mới đây giới đại miền trung ngữ dân cơ tham miền tục dân tự hay bây giờ miền trung ngữ thế dân miền lôi cạ dân miền đại sóc đại dương sơn mà rót ngay nữa bản chất ngàn năng cứ thì lại từ chân á biệt thiệp chùa mùi năng đại tốt chùa mùi năng cam mà sóc rồi bản biệt thiệp chùa mùi cam mà sóc năng bạn tham mà chiến biệt thiệp bạn tham mà chiến từ tu thì dạy chiến từ tu thì dạy chiến màu tạ thì dạy chiến năng màu chân chấm nói thì bốn cứ thì giờ em bị kho đại ban nữa chạy to từ chiến mà đại chỉ cần lấy băng đại sóc á chỉ cần lấy băng đại sóc đại bạc cọp tới đâu bay khả chẳng bơ san tham miên san nhâm đại sang ra đại bạc cọp tới đâu sẽ đại sóc nữa về cả lái đứng chặt chẽ áp biệt mà hay áp biệt đứng cơ chỉ tục chẳng lo ao dưỡng đăng đại sẽ đại sóc không trần áp biệt đứng đòi bờ dài nằng mà hai bàn châu tới akasan anh cha gia tịnh chiến thì promoi đứng vinh nhiên anh cha gia tịnh chiến tì phẩm bảy cảnh chân nhà gia tịnh chiến tì phẩm bảy nề về sanh nhà nề sanh nhà gia tịnh chiến hay tì phẩm bốn nương sanh nhà về tại di tản nirod nương chẳng lúc ao dưỡng thưa sự đại biệt thiệp hay năng sự đại đại phái chỗ làm bề sự đại sắc không phải nạp tiền nương á cho một đó không chỉ tì phẩm bốn nương á đại mình miền ca sao ở rom nương á đại chia ca rụm lót nơi chật sang khả và đại chia sanh nhà về tịnh yên nương chẳng lo ao giờ đăng bờ để dạy nơi sự đại sóc con ông trần đập biển nắng đòi hạt nừng tại quan đại đăng tha nơi con ông sanh nhà về tại di tản nirod quan ta ao giờ bìa thiệp tha miền nơi sự đại sóc đại giờ ai bìa thiệp tha chia trần đập biển nắng quan ao đăng nơi sự đại sóc bìa thiệp khnien chẳng hề tại trần đập biển mình men chia sanh nhà về tại di tản nirod đăng tệ tại vì anh men thom mà bờ để dạy vậy đồng bay mà bìa thiệp chúng tôi đang phân biệt ở đôi những sanh nhà về tại di tản nơi đô đang bàn á, chẳng cần một tâm biến thua em sẽ chết đại vì sai chiêng sanh nhà về tại di tản nơi đô đang á, chẳng lâu còn sầm đại trầm đang tới, nâng cơ chia sẽ đại sóc đại phân biệt đại dương che thực cất tha phía miền sẽ đại sóc giang mạnh nữa, cơ dương thời đăng âm phía sẽ đại sóc đại vì sai biệt thiệp chiêng khi nên chẳng, nâng nâng gió tới lơ sẽ đại sóc đã bỏ phân biệt tới bàn, hai nơi con ông vật sâu đấy Press right bot lục bò đỏ sock diamond mien vệt nia. Nung ku chia sức đại sock, đại bếp, tiếp đôi chia brand a pin. Chung kim krong tay chung nijay ta. Viet mien toa a dai, jump up bếp tiếp ban, tiếp lục xong dai, trump sanya vita gitani rodung. Diamond man, chia brand a pin day. Nung kwan dai, bếp tiếp với jung jol, dành bay, sức đại tóc, lag motor nung, sanya vita gitani rodung tay. Bạn chẳng chẳng bắt xong châu rô mình mà bắt này bằng.